Yakar phainai rokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP IPFT yakar phainai rokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP IPFT yakarwi Tipra Motha join khainai rokno lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra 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 long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live. Tini NG Para o BJP CPM ni tongnai rok oro mot 123 plus No, 37 plus 1. 30 plus 1. 118 plus 38 families. 38 families. Borok, borokni position wngthung, borokni tongmung wngthung, borok party je tongmani abo yakai riwi tini Tipra Motha, of which chini Maharaj Pradyot Kishore chairman, aro borok join khaikha, ang president wngwi, tai chini executive member TTAADC ni, tai oro joto block wngthung, zonal wngthung, sub zonal wngthung, chini bwrwi mothani wngthung, sikla mothani wngthung, joto no chwng oro bachawi borokno chwng tini lamsok kha. Aboni bagwi borokno joto kha kaham riwo. Tai chini committee okra chakra rokno ang koinai, kuno jate borokni osubida wngya tei joto kisu borokni kaham hamya chwng nainai. Tini taibo chini miya salsa swkang chini takhuk Kumar Halam bo oro phaikha, ani oro berai phaiphuru ang bono sakha, nwng ang chwng bo kuno different wngya, chwng kwrwngsa, juge juge chwng samung tangwi phaio. Ahai twi no taibo-sa chini jar jar boyoso phano chwng samung tangwi bwskang ma wgnai je chini Maharaj Pradyot Kishore ni je thansani imang abo chwng fulfill khlainani chwng jotono thansa wngwi ma gongnai. Ang press media no, electronic media no joto ang kha bai kohoyo je nrao kaham bobotwi wngwi abo publicity kaham wngnai abo nainai wngthung, abo tinini program bo nrao cover khainai wngthung. Hambai, thank you. Abo taisingo bo chwng include khaikha, add khaikha, je tabuk bo kwbangma tongkho, juda juda party o tongkho. Abo ang ulo phano tabuk borok oboni paithak khlai ani kogo bo sanai hin tongo tabuk. Borokno joto chwng invite khaio, phaithung, chwng lachago. Jehetu nini ha, nini borokni bagwi nwng phainani tamo lachinani ba? Kuno lachinani kwrwi, kirinani bo kwrwi. Abo international level wngthung, borokno bwtwi rok respect ma khlaio. Abo swkno kok. Thank you. নমস্কার। বাংলায় বলি। আমার নাম জোসেফ আলম। বাগমারা VC under, নেতুমুলপাড়া। আজকে আমরা বিশেষ ডিসিশন, মানে আমরা একটাই উদ্দেশ্য, বিগত আমরা 4 বছর আইপিএফটিতে ছিলাম, তার আগে বিভিন্ন পার্টিতে ছিলাম। আজকে এই 29 তারিখ 4 মাস 2022, এই আজকের দিনটার থেকে আমরা একই উদ্দেশ্য হইব, একই সিদ্ধান্ত হইব, একটাই আমাদের গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড, যাতে আমরা এই আমাদের বুবাগ্রার নিয়ম নীতি মেনেই আমরা কাজ করব, আমরা সাচ্চা সৈনিক হয়ে আমরা লড়াই করব। Rengpa Adam Sorse, Tipra Motha Adam Sorse, Raisan.